Dyn ni'n hoff yr ysgol o'r safona proffesiynol newydd, oherwydd beth maen nhw wedi galluogi ni wneud yw fel staff gyfan i bawb i fyfyrio a hunan fyfyrio ble maen nhw gyda'r safonau newydd yma. Maen nhw'n syml o fewn y ffordd maen nhw wedi cael eu cyflwyno. Maen nhw'n galluogi staff ar bob lefel i edrych ar ble maen nhw o fewn y gwahanol meysydd yna. A wedyn wrth bod nhw'n datblygu o fewn i gyrfa, maen nhw wedyn yn gallu edrych at wedyn yr elfennau arweinyddol a phenderfynu wedyn ble maen nhw am fynd ac ar ba lwybr maen nhw am deithio. Yn fy marn i, mae safonau newydd yn rhoi cyfle i'r athrawon i gallu cymryd cyfrifoldeb dros eu gyrfa proffesiynol nhw. Yn lle'r rhestr i dicio, mae'n rhoi llwybr iddyn nhw sut i fod yn lot fwy effeithiol yn y dosbarth. Mae hefyd yn dod ar y cwricwlwm newydd i Gymru, fewn iddo fe, y 4 diben, y 12 gwyddor addysgegol ac ati. Mae'r ein yn rhan anatod o'r safonau newydd. Felly mae'n helpu athrawon i gwybod sut maen nhw'n gallu newid pethau yn y dosbarth ac yn yr ysgol. Rwy'n meddwl y bydd y safonau yn fy helpu i ddatblygu fy hun fel athro ac arweinydd. Rwy'n teimlo'n barod ei bod nhw'n amlygu fy nghryfderau ac yn dangos meysydd i'w gwella ar gyfer y dyfodol. Mae'r safonau yn annog cydweithredu gydag staff eraill yn yr ysgol ac arloesi sydd yn rhoi ryddid i chi fel athro i fod yn greadigol a rhoi cynnig ar bethau newydd. Mae'r 5 safonau dysgu proffesiynol yn rhoi cyfle i athrawon newydd yn ymwneud cael sgerbwd sydd i weithio yn ystod eu blwyddyn gyntaf. Mae'n rhoi cyfle i ysbrydoli nhw a be maen nhw angen i'w wneud. Mae o'n herio nhw a mae o hefyd rhoi cyfle iddyn nhw gasglu gwybodaeth o sut maen nhw'n symud yn ei blaen yn ystod eu gyrfa yn eu blwyddyn gyntaf. Maen nhw'n fuddiol iawn. Mae'r safonau dysgu proffesiynol yn pwysleisio ar addysgu rhagorol. A nod y safonau wrth gwrs yw i sicrhau fod ymarferwyr yn ysbrydoli ac yn cefnogi. Ac os ydyn ni'n gallu cyrraedd y safon uchaf fel ymarferwyr, mae'n golygu yn y pen draw mi fydd pobl ifanc a phlant Cymru yn elwa ac yn cael yr addysg gorau. So, troi'n gyrfa, yn amlwg mae'r addysg yn o wlad mynd i newid lot a mae y cwricwlwm newydd sy'n dod mewn dyn ni ar y funud yn sicr yn newid. A mae'r safonau newydd yn helpu lliwio beth yn ni'n neud tuag at hwnna. So, wedi gyda'r dyfodol llwyddiannus, mae pethau fel y 4 diben, mae rhaid i ni tystioli bod ni'n dysgu gyda a mae angen i ni ddangos bod falle dysgwyr yn arwain dysgu eu hunain. Felly mae'r safonau newydd yn really helpu ni i gyd fod yn dysgu gyda'r un fath o weledigaeth. So wrth i gyrfa fi wan mynd yn ei blaen, dwi yn gweld y safonau yn helpu fi yn fawr o ran eto sicrhau bod fi yn parhau i gydweithio efo pob adran yr ysgol mwyn sicrhau cysondeb a hefyd yn bennaf i sicrhau bod fi o hyd yn edrych ar wefannau addysgu i wneud yn siŵr bod fi yn amrywio gwersi. Mae'r cwricwlwm o hyd yn newid, so mae'n bwysig bod fi hefyd yn newid gyda hwnna i sicrhau bod y plant yn cael addysg gorau posib a hefyd i sicrhau bod fi o hyd yn gofyn am gyngor os angen i sicrhau bod gwersi fi a'r dysgu mae'r plant yn derbyn yn gynhwysfawr.